Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál Anur realiza programa orientasaun tinan letivu 2026 ba estudante foun hamutuk 350. Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál Anur, Luis Amaral do Rego, esplika, programa orientasaun ne'e atu fó koñesimentu ba lala'ok estatutu eskola, inklui fahe informasaun kona-ba tránzitu rodoviáriu ba estudante foun sira hodi hatene. Primeiru dia, horiseik iha husi polísia maka mai fó palestra ba estudante foun sira, tanba iha ita hatene katak iha Dili ne'e, parte ne'ebé maka hanesan liuliu kona-ba tráfiku sira. Kona-ba seguransa ne'e sempre ita hanesan tanba ne'e ba labarik ne'e ida-idak ninia moris. Se kuandu ida-ne'e ita la tau importante ba labarik ne'e susar uitoan tanba labarik agora ne'e la hanesan uluk. Labarik agora ne'e buat sira ne'e halimar nian ne'e. Orsida hetan tiha buat ruma mak foin sira. Sa tanba ne'e maka agora buat ida ko'alia kona-ba seguransa ne'e importante ba vida ida, ba lidar humanu. Oke. Portantu, iha tinan letivu 2026 ne'e, Eskola Sekundáriu Jerál Anur simu estudante foun hamutuk na'in 350, no númeru ida-ne'e bazeia duni ba sala de aula ne'ebé mak eskola iha. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.